Êvar baş temaşevanên hêja. Silav û rêz û silavek germ ji we gişt re. Îro em dîsa bernameyeke çand û huner bi navê Dengbêjî nîvanê we yî. Îro nîvanekî me pir hêja jî heye. Ji ber giştî ez dixwazim peyamkê bêm. Îro roja dayika ye. Serî da dayika Şemî û hema dayika Roma pîroz be. Evek çûnî ser dilowanî xe ji wan re rehma Xwedê lê be, ek dijinin jî ji wan re umrekî pir dirêj û xweş dixwazînî. Me got dengbêjî, dengbêj ji me re, ji civaka me re bîra me ye yanî em tirkî dînê toplum hafızası. Manê wê jî pir tiştî me di dengbêjiyê de heye. Lawzê me dengbêjî jî heye, kilam jî hene, kilamê din e ke em bênê ê şîn û şayî jî. Li rû ev tişin dengbêjî tengî ji wan cuda ye. Dengbêjî tenge din jî zanabûna civakê ye. Ew tengî ji wê cuda ye. Manê wê jî dengbêj pir hend dikin lawzê me. Apê hem yek ji wan e. Pir spas dikim ku apê hem wat em neşkenin bînin wat bername me kem dest pê kin apê hemo tu bi xêr hatî bername Peykan TV. Xêr dawî tu jî bi xêr hatî. Ez ê spas dikim ku we jî bana min kir gazî kir ez hatim. Em bi hev re mijûl bûnî erê gelê me biecibîne yanî helbestê me yan jî gotinê me em ê pir şa bibin. Seyda ez jî roja dayika pîroz dikim. A ev jî cejnek e yanî ku dayikê çûn ser dilovaniya xwe, Xwedê rehma xwe lê ke yê ku dijinin jî ez destê wan re diwîsim. Dayik dayik yanî ser serê me, ser çavê me re cihê wan heye. Em pir ji dayika hez bikin. A Bêje tu. Tabî mala te ava be. Tabî hemû me me qala dayika kir tabî tiştekî din e niha kem bênê dine me eser e dine me nû tengê bi bahsa aborî kem bên bi ekonomiyê ev carna hem tu bên kapîtalîzmê ji te her tişt dest neda be la ne wenge dayik ji me re pir girîng in dayik ji me re her tişt e na xwedan zimanî ji wan dayîne ji bo wê jî tu bên zimanê dayikê. Zimanê dayikê. Malîm e. Malîm. Rast e. Mamosta ne yanî malê de. Di malê de dayik mamosta ne. Her tiştekî ji ber destê wan tu hîn dibî, teelîmî. Her bijî. Ji destpêkê de em dixwazin te nas bikin ê apê hem kî ye, ji ku derê ye? Ez berê her tiştekî silavê xwe yê germ, silavê şoreşgerî ez ji gelê xwe re dişînim. Ez mezina destê wan, çûkayî çavê wan maç dikim. Serî de ez hemim, hemê gundê Kutuga me, hemê Cemalî Meçê me, dayika min Gula Elî Mêmê ye. Ez sala 1950 ji dayik bûme. Emrê min çûye 76 in. İşte wek dibê Çend sal bû Danîmarkê tu wexta ku tu vir tu ciwan bûyî? Ez ciwan bûm, ez 34 salî bûm ez hat Danîmarka emrê min a 76. Ji wê rojê vir ve tu li Danîmarkê jî. Danîmarka me. Kurkê te jî gêr birin, xanim jî gêr birin. Malbat te pirê li vir in. Malbat gê li vir in. Ez wê çaxê li 84 de bi tenê hatim em nav pêncem merînê. Pîroz be, pîroz be. Hat hemû dengbêjê ji malbata we de hew ya jî te çi lê hewêsi kir, te pir guda ser wana, te dengbêjê te ji ku de heyne em dixwazin behsa wê jî. Wele dengbêjî ji berê de malê me pir me dengbêj in. Apê min gî dengbêj in, helbesta xwe jî çê dikin, diwên. Dayika min jî dengbêj e yanî. Gulalê Memê. Gulalê Memê ew jî şare ye, em dibên şare bi zimanê Anadoliya Navîn. Ê meta min Xana Meçê ye meşhûr e yanî yanî gelê me gîn nas dike. Ez ê werim ser Metê Xan. Metê Xan 1970 na bibare ez tiştekî dibêm 1999 an jî 98 bûn rojnama me hebû navê wê bi navê Özgür Polîtîkê. Wî min çi sand min nes kir. Rûpeleke de çand û rûpele çanda de behsa Xanê Melçe dike. Xanê Melçe ji bo çi kilam gotina dengbêjî û Kurdên Anatolê Navîn çim hatiye pêşdakirinê bahsê wê jî kirin bi rastî. Ew di arşîvê de heye jî tune ez wê nizanim. Hemû tabî ew pir e yanî tiştî ke em bahsê bikin pir e. Te li civan wexta tu civan bûyî te li gund çi kar dikir rençberî bû an jî? Walayê me mayîncilxî kir bi xwe min şivanî kir, min rêşberî kir yanî me karê malê dikir ê xelkê dikir. Cût kem bivînî Cût o cût zevî. Heytina qerman heytina. Zate ê me pirik wî axtê dikirinê genim ce û. Genim ce erê tiştek din jî nîne yanî car carna ser paşiyê doyê de kimî nemî derketin me nîst diçandin îşte tiştê wilo hebû. Hebû. Apê hemû destpêke destxwazin em ê tabî herî kilama dî jî kilameke malwêranî heye yanî li gund kutuka mal wêran bî wêranbûn çi ye çima tu yê wêran bî kereme xwe tu bahse wê bikî tê biro de jî tu wê kilamê tu zanî xerite te çi bik jî televîzyona me re bî. Ê baş e bêjî min. Berê her tiştî ez serî de vê helbestê ku ez bêhim li gundî Kutuga maleke pir dewlemend hebûye. Pezê wan malê wan pir bûye, maleke bi heft mêra bûye. Heft birayê hewne ê li ser wara nê gotinê ji pê hev gîb gencî mirine. İnsanların özellikle bizim coğrafyamızda Gîb gencî ciwanî mirine, heta yek jî li Çeneqeleyê esker bûye ew jî li wir hatiye kuştinê. Mêrê wan kî mirine? Mêrê wan kî mirine. Yekî tenê ma li eskerê li Çeneqeleyê ew jî li wir miriye, kuştine yanî şehîd ketiye. Ê keçike xwe hewne? Keçik tune îşte keçik du xwerziyê xwe hene li gund yek zêwa torinê û jinko silimê doko meçê yek jî jinko olî bêktîş e têna emû vana rasmalê van e yanî kes xey dit nema malê xwe çe û li wan par bike. Erdê wan, pezê wan, malê wan ji heft meriya gî mirin girtin wextêk dewrê bikin dewr li ser şivên kirin kes tune bû yanî xwediyê xwe kes nemabû dewr li ser şivên. Dewr ew be yani tirkî bîn mîras e. Mîras e erê. Yekê jî mihînike vanê kehîl hebû vê malê heywanê hîs dikiriye. Tayê wa siwata biço li nawarê heft tirbo bigiriyo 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 hetî vorî bêstirko wa şîvo boto têketo sinê xwe yani axurê xwe a bi şivo siwata biço. Mîlet li qêşik gunahkar bûye. Mîlet gotê ya em vê çi bikin vê heywanê bikujinî em qurşûn kinî em wawe kinî çi bikinî. Bêremê Eşkê rehmetli dî hebûye bi rengê Mihemedê Eşkê. Bêrem gotî ger kin ez ê şiyavê qirkê di ber dim ma her bi min re xelas bin. Mîlet xweşik gunahkar tê wî. Wela ger kin avê pê de berdana ku heywanê mirî çunke du xwerziyê vê malê jî li Bişqardaşê Fata Okelê hebûye. Ê li Bişqardaşê li mêr bûne ew hatine şînê vê ev kilamina li hinkê li ser wê malê gotine. Wanya tu kilame tu zanî çi Kilam erê. Te de kerem ke gorê xwe bê. Digo li gaze Hesen ko li gaze Maqseda Hesenê biçûkî spî dike mîna xwazê Lem gazê û kavçûka ser reyne dile xeyma xwazê Zê û kavçûka ser reyne dile xeyma xwazê Gundokê ecêbe vengê giran bîstine Derdikî ji mala xalikê min re ma tê der destê bazê Bêt min got çer li wata mala xalikê min ê ke terzayî. Resa çel navbera heftir ba Rusyayê min got mala bêre min eşkê mala xalikê min ve çer lêwata mala xalikê min ê ke îleka xwe da eynî mala bêre min eşkê min û mala wan bû. Zî kes nema keçikek tenê ma. Bê Hesen ka qurban tu ka ciza belê belê Hesen ka belê Qirbiyê mala xalikê min e dixe berî kemberê ka kî xerdelê Metikê min got reşê te tere werne bira Îşev şevê reş û em nê şaşin herne nîkê derê Metikê min got hûn têne hûn ê warin Hûn nêne ez a xetikê bişînim Mecî Ehmedê li Çenaqelê. Selam ez şino kim ya we kelamê ben Bê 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 hemû erê ji tî ji dil de tê. Erê wellahî na. Bê Hesen ku qurban tu go canî bicêne canî bicêne Emo va îsomê lê nexel şibêne Go mala xalikê min ê bi heft mêra bû Ro çima dewrê dikine li ser şibêne İşte ben bu pirin yani pirin ez giyan nizanim û kam el rehmetlixê tu bû işte biqes erê biqes me jê heynan pir bû kilam. Te tu bahsa wê malê kir te got mehîna kehîl tabii normal ben esp tu zanî mehîn çi ye mehîn yani ê mehê kehîl jî kehîl zaten ê kehîl e. İşte tu çi narê tirba digrî millet jî pê wacimiş bî yani gotî vê heywanê kes tune be berş xer yoksa ew bike. Ağı dadin ağı tabii li kurmancı hem tu zehre Zehre işte zehre yani zehr dan. Erê ama ê ağı jî pir xweş e tabii ew devoka ağzê me da. Erê ağı yani düğün ağı. Erê. Kurdistanê düğün zehre zehr. Axtar te bak xwe bîstin tu çend sal bû te ji kê bîstin te xer loko tu go yani No no pîran bit go dakê min ala memê ew jî dem ew jî kilam jî pir dizanî. İşte cikê du car ben sera min gila jê heyna ez jî zor tengî ew bûm. Axtar te hey tina carna tu te ji malbatê xer tu go tu çû. No çole em ji xer xwe xer tu go li ber pê ez bûm min ser motor ser xamêne û me ji xer xwe xer tu go yani. Yine tabii manek millet zêde. Ciwanî jî hebû, hewêş jî hebû. Yok para kilam tu gotin mane wê jî minek wî Zaten gundî me ji dî ekseriyetî xey şare. Şare. Dengbêjin yani evê. Hemû te dest bi kilam girêkam dixwazim ji deng te xweş kilam te binê vengek nav û deng di bîra te de heyî kerem ket kujane dixwazî bê. Vallahi ez ê mehmî xêtî jî hene bêm du seka. Bê kerem ke ey mehmî xêtî de me millet de mehm Bahsa wê bikim serî de ma millet sek kilamê fam bike. Sal 1972 bûn. Komêneke xe ecer sandin beş yirmî diman derketibûn standin. Hir cî rehmetlix bûn. Bengê çû xwe Tuzgölê xe bar kir bîna. Bi xamênê hat bî barî bû hat ber malê kî şev rakev me sada her merê. Mehmê xêtî û rehmetlix jî pir bêhêrs bû. Mehm jî bêhêrs hat got te çima vê xamênê bi der tona bû ne ber malê got neçû seferê neçû te li ya li derekê petrolekî cî bîşto tu peya batoy bi arbekê bi taksîkê batoy tu vê xamênê teq teq tînî ber malê. Rehmetî hêrs hat rew enextaş dest kir tu bi xel lê nîş çû. Wî hêrsî çû li Ereğliyê tu re hatine herhalde. Li Ereğliyê tankerek ji pê re hatû rê jên siz bûn teng bûn biçûk bûn hevkê bi hev ketin. Tanker bi hev ketin tankerek neft bar kir û war vê ket. Mehm ji ber maliyê de sixişmiş bû şinek derkeve xe xelas ke ning dibin. Parça da ma ew keda. Vê carê jî war bi xwe mêrê ket qase şewitî teqeteqî xê xê girbû. Gundê Êrêlî hatin ki xelas kin. Şiferî tankêre gotiyê gotiyê bi xelas mekin gotiyê gî cephana eskerî bar kirî hûn gî bimirin gotiyê nêzkê me. Ma siwar kirî ku ma yani Kes nêzkê nebe me kes sûç bi ser wî ve. Wala rehmetli bî ewan torbê xwe şewitî çû zinkê topê ser kilam pistira. O kilame top gelek dibî. Dixdanî xane xdanî xane dîna dîna xaniye benge ji raçe kirine be camekane em gama mala heca nebesine kesî şikekî doğa minê çebil reşnî de meydanê. Diga dîna mala nexsizele bere bene wasada xwe nake ji boya xê ji dene dîna bişxare tera mehla gosmala serîxe dayê baba weza gemer be mala mestê xane hene. Heta ne rozibana narne bana dîna dîna keriye dan gunha tine dana مقاعد بسوا چمانان قربان سالا ساله که دوغانیم که تنگرده کتو بلا کرمه نه. لمگا زدینم زدینم هنگزان ربلی جوبه لتل خینم نزا ساستم برکه خبستینم عذابم عمل ظالم خانا گیتک باشه برده بشوتینن که دوغانی من البنیاسی با مدیا سر رای لنگر رجاجی کن به خرابینن. حتى نوى مولا دينو دينو تجزما أو منو هاكر تمولا مشوتانا دز داراكر تكوما من هورا لكم بني بارباكر تشمل منو وركر رو پر میرا تاجی بیرت که برز نوستری ما. چخص بیرت عمل نبر بینو که همو. نوستری ما بیرت که بنا. میری والا. لمالا بنشتا جان. یا همه تا نقالا کاری پس کرد که دان کرنه. پس دان کرنه وقتی که پس چی داد؟ چوله داد. برخوان برد دان که من شیری دا که بخوام بیاره نه دان کرنه. دان کرنه دانه. دانه. خاصی خوش بیشی از تازم ما شورمش تنگی ورنتی یوات بیراته پاشینه هم تنگی یعنی işte دانی و بعض چوله بات بدوتانو بره بدوتانو بیری تکر بیری بدوتانو پاشش برخی بردانی برخی بمیته پاش کوز کرنو برخی چی کرنو بعض بچون مغل مغلات. مغلاتی فیزه به خواست تنگ بحث وان هردی بکی نشوره پر خوش نیشی. یشور ایوان یعنی işte فیز فیزه ایه پس تو فیزه تو تو بر دیوارا مغلطات کلگلغه یعنی برسیه. فیزه پر اوگام کشان یعنی شور که پر خوش نیشی. دانکرن و از گرن. Ab hem hafta bakılanına tugotin tabii yine günde tijun ji işte. Tabii la kira kira. Yani ne الروح ما بحفتا او خمگینی خا کردین ایشی خا دینان زمان اوش پر بو yani millet خدلغیشت کرد کامپین kolektif alikari aviş پر چند سالن که او demek پر خرابی او که پر مزن دیتی نادی گیر کرنه işte Türkiye خمazın buna torne خمazın buna ama işte vay جواب مگاودن سر و باز کری با بیری ما yani کندین حافظه ما اما تسایه منه ودا خود کنی که ما. Zîndî dawiste me bizanin ew ka me jiyaneka me ye, hêleka jiyanê me ye yanî 40%. Wek heta vê rokê dîna tabi çîrok jê tê de heye, gotin jê tê de hene. Wextê bahsê wan dike bahsê her tiştî dike yani bahsê dinyayê dike, bahsê çiyê dike, bahsê kembênê dinyayê çi tê de heye wana gê tîne ziman. Di vir de a ku pir tu dixwazî me were gotine kilam ki rengê ki bîrê te de heye ke me bînî ziman. Walla işte. Metî Xan bîrê te de hene a şox mîlet tabî pir qal dikir. Yani me berê ji gotinê xwe nede. Xan kerema xwe tu basê wê kilamê bereke min bikinî va ji bo çi gotu biqas işte 60 salekê din Ya işte xanê veng bû xanê sala 1970 de bavê min rehmetlik, apê Mihemed rehmetlik, apê Hecî rehmetlik, apê Elî rehmetlik, işte Rebbê min Bilkê rehmetlik ez em şeş heft merê ji malê derketinî em hatin Ewropê. Apê Cemal jî hatibû kekê te. Erê. Bavê min du sal nîvo sê sal li vir bû. Wî jî kendi bîlere kiribû, yanişi kiribû, qelem pasportê xwe dayîbû çû otirmê polîs nedayî. Derket çû mal zad dixwest here mal. Hat semer pezê xwe sand işte ji xwe re wan pê re huzûr bû. Ya wexta ku apê Cemal li vir bû yani ku gêl vir bûn Metê Xan va kilama got. Erê gî ser me got vir bû got. Ya wextê ku tu çû we jê pirs nekir işte Metê Xan wexta te va kilama got çi hatî bîrê te tu bi çi hêşî û. Tamam tu got ez ê dikevime ber nîn mesela nîn lê dixime ez ê ji xwe re tiştirê me nizanim ku min nan çi bi te va kirî taşta hevîrê xoca man. A tu got me kinca tu şonî bi desta û hînkê tu va makîne te nebû. Tu got em ê kinca tu şonî em ê ji xwe re tiştirê nî. A yekê jî tu got terim kijan malê birayên min tune jinê tune ne kurko tune ne. Yên lê ser kilamê te yê dilê min nema dilê min nema dilê min ê teva kir xeyal xema cikê were li mehlê bigerin jina bîtir mêr tê nema. Yani mêr derketin hatin li wê çaxê. Ew minik tê bê li ser biranga xwe gotu tengê ji ecaba minik li ser civatê gêj gotu. Ser gel jî gotibû ser millet gî tevê dikir. Mesela Şêx Fatih Helo li hêlê me û yani nêzke me û heft heşt kurkê xwe hûn gê hûr bûn pişt hev bûn. Hoftu ser wê bile. Tu keko dilê min û tine tine dilê min biyê biroşê warî xeli bine. Şêx Fatih û ma dengê me bitegê te bir qiranî xwe lêla miştê giştî hûrên hînê binbêjine. Binbêjine yani hûrki. Hûrkî binbêjine. Jina wextê Tu jina hûrkî bine. Hûrkî binî. Tu got ke viro çendin heval hevrê qalê dikine hemî herê dane merxwe dîsa têlê min qirxine. Şara Tê yani te çi qas goto jî em dixwazin tu li vê bernameyê me jî tu vê kilamê bêjî dil da. Belki komdu kavazı çaki, ula çaki. Eke kodu glaristane li telaki. Himala babe min wardike brahu. Özel roy ramame amke bebraki. دقوك من زاني من زاني لم تري جابه خرجون يتبر جابه خبواني ككل بنات يتغاني دعرفه خون ناكره شاسك برنگ مالو وكزاني. Heca heca ma denge me bi dege şevik ez vana çim li malê te rakete min ze sada rav kir ke te ji ev derya min jî kete Xwenge xe qurbana me zike çave xele wan gerande keka we mino tevnek ji girê da ketin Mola bavê min e birano Ah keka sewagiya çimel dane me xweş kir li malo. Kekam diga dile min o tine tine ew dile minî bîye bi roşek wariyê xele bine ew pîra ça dineva li nevrê qale dikine ew te ne hemî kere danî merqa xwe xe qurbana dîsa têlê menî qirxine ew. Cemal keko min got berfikê li min e dayî bere feve nekere Metke xe qurbana baranike xe da sera şelpe zeker Weke gulê elê memê bi bostanê va kirî wana li xwe dije min a nekir Metke xe qurbana zavê 15 rojê der cîrano xanê dikir. Keko min got baranike li min dayê şinge şinge Cemal keko dîsa hemikê biçûkê here eskerê me tu qurbana wî nizanê talîma nîne Şîxî Fatiha min got ma dengê me bi teke Te bir qiranî xelêla mişte giştiye hûrûnîne bin bêjinge Mala bavê me birano Ah keko sewagiya çimel dane merqa yer li mano. Saat xweş, saat xweş hem. Li wê derê tabî şor giştkê pir xweşin tiştekî kem Tirkî dînê metafor pir xweş jî tê de û gira tevnê wextê qetiyo ew behsa wê bikir kerema xwe. Tamam la sê ningê xwe veng dorinî dotirin he gur jî pişt kirkî te lê dixin ya tevnê. Erê. Ê tabî ke ew ku qetiyo ew gura qetiyo tevn cil û bela to ye. Lê te yê min li kur ku mês kirî min ew tevnêk ji gure de ketin yanî cî bela bûne xiş bûne. Hesretê dê bava dikişîne mesela bavê dikişîne. Ama min va jî bî xakê xan eş têgeştin minek wextê tu çû jî yanî demekê pir biêşî yanî pir biêşî heta çû ser dilovanê xwe hetek rehmetlik bû lê xweyî dikir yanî kî va 10,000 emeliyat parçe kir. Xwang li gund hewna ama tabî birayê cido ye yanî xwang ji pirê ji birana re ew kin kem evênî xweş qurbanin jî. Dönem ku van bû tabi vana gîj me re îştin zimanekî xweş me re îştin li wê wextê gî zimane me û tu tabi vay heye kêmasî ne kêmasî nê ders nehişte me ki me bi ziman xwe perwerde nekir ew gotina me kem Tirkî tu sözlü edebiyatê pê re bên işte dengbêjî li vê derê dîsa ewka xwe pir derket ya ji bo kilama dîsa wek qîmeta xwe pir derket kî ew gotina hetî wî roj me re bînan zaten ew kilamna ew gotina newno jî ihtimal ke mezin jî pir tişt dest nade nema na me xwe bi wan girtî em hîn wana beref dikinî hîn bêrkî kem Ez ji me re ronahî ke ya îşqe işte bak mîna vê lambê em xelê digirin dervîn yani. Ama tu hate vir te kurmancî devokê me dem kir devoka kemdênî kurmancê ki jî gişt ka wirtaş jî. Ji berê de yani yani rastî bê me. Ji ber de ez hewîslî bûm, meraqlî bûm. Min xelkê Agirî dihatin mala me. Gund. Gund. Hefteler cel malê me diman. Tiştê Sûriyê tînan difirtin. Hesenê Heleke li Enteb li ew. Ji ber destê wan jî min xizmetê wan dikir. Min ber destê wan jî pir elimiyam. Ez bi xwe jî ji şerîto, bando, ji gotina mesela Ozan Şivan Perwer min gudar dikir. Ez key min ê çûk hew min şerît dida ser ez pê re diket. Bi xeskî min jê hez dikir. Jê hez kirî tabî zimanê me tiştek pir xweş e jî. Ez dixwazim tengê behsa dengbêj gundî me kandênî yanî ji civata re pir nedigotin îşte tune wine jî. Qe dengbêj ji Kurdistanê ji dihatin gund. Kerem Hacî behsa vê bike em Yekî me çû Hecla re me motor kişand, Tirk motor. Mehmedê rehmetli bû em çûnî me dîno resmî enişte me Mêrkî Gulê Meçê. Me motor sand dîno Mehmed Tojit me em hatinî qirarê Celîl ki yekî bi rê terê kurkî spî re girtî. Erê. Î ji vê hêlê rê tere vê hêlê, ji vê hêlê tere vê hêlê lo min got çav ke min got boyê hanî kwîre. Erê wellahî na. Ew dengbêj bû? Erê. Em çûn geştinî. Baw xala tu er ku gon terine ku ma men kutugo. Ê tamam got ez jî em kutugo. Got ez em odê Reşîd a Rişanî nûsî. Min got xismê me ye tabî. Me li motor no. Min got tu çi karî dikî tu çi digerî tu çi îş dikî? Got tu ji kî got ez ji Urfê me Rihayê me. Got ez dengbêj im. Erê. Ê la min got xalo îşê min e. Min got ez teme serê dengbêjiyê mirim. Min got ez min re kilam kêdî. Min bar Mihemed kir min got bavî kî giran here. Ê kilama bedew ez min re got heta ke em geştînê malê Henfî Meçê wana dihanê gund. Em ket nav mala min got xalo em ket nav gund bes. Teva nebû yanî. Ew kilamê di bîrê te de ji heye? Îşte min bîr kiriye temel min nuha herf ki ne bîrê min. Kezînê ji hevala me rêjî bipirsin vîdeokî me heye hûn şidkin hûn bînin qerse kereme xe. Alan malbata Borê bira me hez nakim kî xevidim ser gotan cemata Bi ser dûmanê tike xil ber dîwaran Ji ber ser ve feleke vê bava ve bira me ye xeter me mêre cemat Mehmed keko me de gal giran Xudanê malê te nexweş e Gidake koza mire dûman dûman bave koza Yetîme bime ji teklifata Kizme misyara deşe deşe Siyare siyare manay xeda peşe Gide berçave midare me heci zedare me qevede siyame ke gör ke ke Gör dine teyze çiyo Bavi besne mine ke te beçe Mala şadiya Yarî me re dijmina kirine te pûte te şîne ji xwe Duma duma ke pe pe dide xwe ke te pûte li ser cemê re diqelêşe. كذا مستيارة ولقنوت يدي زارا كان كان محمد مودني بتجا خدي مالتين خسا بارن تخترا بدرنا براك خير خير تزمو دزرا تجري داك تبلت بدرنا ما خيرات نم قادر من دينا من دينا گرما دست دا قول زخم براج بتینا برا کچ که بلاق غصان دیاری مرقه. Te me got gune xudanê malê min a derdê xezme ra qalîne. Bi ser mala bavê min e mêra ta dike min e ber diyar ma kes bi ma negiran nemîne. İne me got dilê min kela birase muamele diyarî me qene me tela gite kevne qase. Navê Mehmedî Qendemê Pîstîk li Mehmedî mixizek xewer xisaya mistexeye konê ket. Hemû me me têşandî temaşevanên hêja. Waz bîsaliyê de tingî me bîr kişî. Va meta gul bû ta ku apî heme va kalama li ser Ser Mehmed işte. Mehmed Birengê te çi ku mezin bû. Çikê ma. Çikê kek hemû wî xaltiyê gul jî dakê apî hem pirê şara û axtê metê gul ke yek pirs kir ki hemêz kir ki veng tu çû rûyo donek didoy. Yani bi hezkirinê xwe bi pirskirinê xwe veng em ê bînî minek her derek kir te dijit kir ew mesajek tu dixwazî bînî ew layê bên wan kike tu her çikî tê tu tûnî wê germî me bi xwe ji dî. Xweda rehma xwe li wê ke ew kilama em ê paşê bavînê pêkan sayfesî hûn dixwazin hûn li wir jî wê mêskin. Ez li vê derê çend mesaj hebûn ez dixwazim ji wana jî heta ku apê hem tengî solix dike me tê şand jî Xweda rehma xwe li me teke. Mehmet Gezin ava di kitûbekê Dengbêjî öz savunmadır. Dilimizi, sözlü kültürümüzü bugüne taşıyan dengbêjlerimize selam olsun. Spas Mehmet Gezen erê ji dengbêja me gişt kara em silafê tişînê rehma xwe li wan dikinê ew wek çûnî ser dila wanê xwe tabii ki pir in yani bi hezar dengbêjî me ye heye. Te tengî nefes tayîne de ji te re tişkî vexwarinê bînim? Na, na. Erê. Axtak Mertê Gul dakê te va kilama go yani pêro pêro go roka ecerek wan wî ewkê birnê xe. Wê birnê işte got. Cêb çi wext got tim digot. Ap hema axtê tu çûn şîne ewik jî ke em bêne şîne gunde cîrana jî tu çûn li wê derê jî tu got mîlet jî dixwast ki me bên gotinan ser. Mîlet digot îş min gulalê Memê tê gîr ro tu min yanî pê silavê dabistî. Tama kê tu wîne tovê serî kê pir jî nasber bû yanî. Ya kêmasiyê me me tabê qeyît tune û yanê îştek şînik tu me tê gul hemî werd wê hîkayê zata tu zarek ji bo çin dina xwe giyoriyê hema li wê derê şor li ev tînan kulam nexweş digotin. Ji me re pir peyam hatine Fatma Bîçen tu ez apê hemê li derimden öperim Gül Özcan ez bawer bikim Figene selam arkadaşlar yayınınız hayırlı olsun çok güzel bir yayın spas Figen Gül Özcan tu silav te sefelê ji me gişt re ew pir in em ji silava xwe ji wan re tişînî. Erê em li vir dixwazin ku tiştî bînî temaşevanên me programê me em dixwazin me abone bin, par kin, tiştî binivîsînin ji bo wê jî me dengê me her derkê bike. Ji bo vê jî em tên destxweş bin. Yek divê li çola Anatolê navîn mîrovên bi kilamên dilan û şînan derden xwe derden xwe tînan ziman. Rast e yani lema gavê dij bû kember bi Tirkî bînî kayıt altına alınmış bir kültür de yoktu. İşte va dengbêjî ji me re heta hîro bînan tabii ki kilama xwe şînê jî e e e şayî jî bi vî ziravî tînan. Figen dîsa tu bê tiştek xweş nivîsandiye tu bê bizim yöremizin en güzel eserlerini gerçekten birkaçını ben de seslendirdim ve o, eser, o eserler sayesinde kültürümüzü bu zamana kadar. Aksiliğe karşı dik durabildi. Aksiliğe karşı herhalde karşı demek istedi. Durabildiği bütün bu güzel ağıtları yakan annelerimiz, anneler gününü kutluyoruz ve vefat eden annelerimizi de rahmetle anıyoruz. Spas Figen Meyser da got wek em deste wa dayika xek tijînin paş dikinî ek çûm ser dilovanê xwe jî xwe de rehma xwe û wan de ev hemû em çi li navbera kilam bike ew kî jî îşte kerem kîn bixwazin kerem dubare kilam ke egîda kijan gidê te de heye kî kilam ke egîda ke em bên dengbêjî te bîstî. Wallahî îşte çi bêm ez ê ji te re kilama erebî bistirim. Kerem ke. يا عربة Lê li erebê te yê wez kirime kalikî ji kalî zeman 33 diran wa diran kê devê min de neman mal xirabê te zê kirime mazik ji maziyê gola Xelîl û Ebdurrehman kerbavê dînê te yê wez girtime te berê min daye sûra Diyarbekir a şewitî çiqas çeqal û beqalên dora wî hene temamî te sirotime bi qiram û bi diraman. Wê ereba min way lê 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 karî xezal a dilê min de rabe lê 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 yemay Lê lê erebê min ê digotê ji cana ber vî canî tu riya vî rezî qirixê vî xopanî te yê mala min şewita kûnê lankê xelkê girt û tu nav da danî Tê wê sibe li qarşî çavê min sekinî wexta bilbilê min re dem dikî bi 44 zimanî Ez ê heyîma me ez qe nizanim tu erebî tu kurmancî tu zazayî tu tirkî tu romanî Kes bizanim tu kurmancî ez ê bang kim bêjim were kes bizanim tu zazayî ez ê bêm keniya min bê ez bizanim tu erebî ez ê bêjim teal were kes bizanim tu tirkî Îstanbulî ez ê vê sibe meqamekî giran bang kim bêjim ereba min hay lê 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 yê hay lê lê digel xanim ay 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 ay. Lê lê erebê min ê digot ser misaqa jêrî ser misaqa jorî bişewite li biliciya min ê pêda pêda xeber da bajarê Iraqê min ê dî govendê qîzan û bûka bi sê qebla bi sê ciya digeriya. Dilê Husênê Farê lawikê dengbêj dilekî qurre bû nava temamê qîzî bûka da ji xwe re ketibû sisiya. Min got ewa mezin ji min re nawe ez ê bînim ji bona şivan û gavanê gundiya a didiya ji min re nawe ez ê bînim ji bona kuftik û şambûregê va Mêrdînliya a sisiyat bend û çaxê min lawikê xelkê raşevikê şevê payîzê min ê ji xwe re bîna ji bona henek û laqirdiya. Min ê şeval nîvê şevê dikinir destê min digeşte taximê sînga bera henarê riya. Êlê sîngê wê teres bavê eşq û min a helawa eyntavê min e ji xwe re radike bi çakuç û bin ecax û bibiçqiya. Ê devê ji wextikê bi şiva min ê dîsa destê xavê te ser gurmitikê piya. Min ê pêda pêda xeber daye bajarê Iraqê nava çarşiya Mêrgehmedê nava karkir û senetçiya. Ez ê çûm cem lawikê Seyfî bigot Seyfî o eger xêr be xêra miriya eger sedqe be sedqa ber serê zindiya. Tê ji min re nalûnekî qafqaf çekî ji bostikê ew çar tiliya. Ew teres bavayê ji min dirêjtir bû bostikê ew çar tiliya. Destê min e digihişt suretê sor henarê riya. Ê lê min ê dîsa çax bûm hatim bajarê dîrokê nava çarşiya Mêrgehmedê min ê balê xedayê ew teres bava min a heykelekî li hemberê min sekiniya. Min ê devê xwe kir ber boxazî qirikê henarê riya Lê dev levê wê keçke şîrin bû min a hingivê sîr tev ser dev û levê min lawikê xelkê da diheliya. Way ereba min way lê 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 karî xezala dilê min de ra lê yamay. Lê lê erebê min e digot ser misaqa jêrî ser misaqa jorî bişewite li hember e. Êlê min e digot sîngê ereba min defter e zimanê min qelem e min a kihevût Quranê li camîya Diyarbekir serê siwa eyda qurbanê ji xwe re bixînim li ezber e. Ez ê li vî walî li wî alî diqelbînim pel bi pel e. Demê deqa noverê cote zerme min ka ji terefê Rebê alemê da nivîsandî ji xwe re navê Ellahu Ekber li ser e. Way ereba min way lê lê karî xezala dilê min de ra belê way. Xwedê rehma xwe lê ke. Dengbêj Husênê Farê, bi tirkî digot Huseyîn Tutal, xelkê Diyarbekirê bû, dengbêjekî jêhatî bû, çû ser eqlê xwe, ev Xwedê rehma xwe lê ke yanî ez bêjim. Ji te re jî saet xweş apê hem li vê derê tiştekî balkêm kişand pirska pir xweş hebû Arjîn Mazlûm tu bê silav û rêz apê hem apê Hemra. Pirseke min heye, dengbêj Kurdistanê hatê kînga hatin Anatoliyê? Dema gavê di bas kir. Wele dengbêj tên yanî dihatin car carna berê hetanî 40 50 salî ber vê de her heftekî dihatin gundê me, malê Çoşî Mestê, malê Rişenûsê, dihatin malê gundê wan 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 malê we. Civat Tu kom çû. Tu televîzyon tune bû, tiştek tune bû, radyo tune bû. Dengbêj hatin civak kom dibûn, lê gudar dibûn. Wana jî distira heta nî serê sibe de distira. Tu ne terkandin. Ez bêj bîm apê Doktor Hesen Elê ji tiştek nivîsandiye ez dixwazim bêj bim ez tiştek din bikim. Erê Hesenê Elê ez ji Omer ez bawer bikim. Hesen Elê gundî Bilduxij e ama. Herhalde apê Hesenê ji Elkê ji Omer erê. Min sala 1991 şina dêya xwe kişand vîdeo. Her kes bi min re digotin ew dîn e. La îro her kesî temaşe dike. Dest xweş be birêz Hesene Elê. Na ku ber gotine jî ew şaşitî wan e te tiştek pir pîroz kiriye te dîn heye em dixwazîn tu wê jî ji me re bişînî ku em par kinî ew jî ji me re arşîveke mezin e çandeke pirê mezin e. Ev pirsa Arjînê vay jî heye yanê çend 50 sal jî ber ve ya jî 60 70 sal jî ber ve civat gêl gund bû. Qerebalix hebû pir bû erê. Ê ji niha ji wî nifûsê yanê berdewamê wî nifûsê 80% em li derve nîn. Yanê ke hebe dîsa ew civata biwe dîsa heye. Ê niha jî îşte ew komê muzîkê hene ew tên ji Kurdistanê tên ê me per Kurdistanê yanê niha jî ewik nêzik bî yanê coğrafya pir nêzik hev bî. Ji bo wê jî tabî 50 60 sal ji ber vê îşte ya çêrok bûn ya bilûr bûn ya dengbêj bûn ya jî yek minapî hem ji mîlet re va kilamna digotin. Kî pir tiştekî pirî serfîraz e ji kendê tiştekî pirî xweş e jî. Li vê derê Ömer Faruk Koç Selami Yayınlar ji we gişt kare belkî me peyam gî nexwendin yani ew mesajna em ji we gişt kare ji silavê xwe germ tişînî. Apê Hemo di dengbêjiyê de tu bê ewk kilama dewşê Evdê li wê derê tu yê lilê porkurê Mana vê em çi bên yan porkur? Porkur yanî tewkê me porê xwe jê kiriye xwe çi kiriye yanî gulê xwe jê kiriye. Gulê xwe jê kirine. Ew tiştî wen rastî xwe heye ki ya dilê xwe neçû ser gulê jê dikirin ya merê xwe dimirin gulê jê dikirin. Ez vê dizanim axtêk yanî mezina me digo jinekê mêrkî xwe dune tibyarî çekî wî mêrkî li xwe dikir. Yani gî li xwe nedikir ama jinkê gotî ki min çekdê mêrî xwe li xwe kirî mane we jî yani ez ê din. Ez ê din mêra nakim ez mêrê malê ez im. Mêrê malê ez im. Yani ew ê porkurê porqutê ji dewşê Evdî de îşte ji Kurdê Anatoliyê navîn de Meske girêdayînê me yê kilama çanda nem. Em jar neqetandinî. Dewleta xwestin em jar biqetînê, em xwestin ku me asîmîle jî bikin. Vana erê, vana ji me re tiştekî pir giran. Wek din kilam ne dinek te ewka te kişandinî em bêne ji dengbêjiyê. Yo hene hene te got Dewşê Ebdî zê me zê kilama Dewşê Ebdî ez tistirê me zê. Kera me xwe yeke Dewşê Ebdî bê. Tiştekî te xwe nibîne? Na. Qultiko bûdî tenzqekî heşil bikin de. Kem ez ser çexene vek. Nerê. Heta ku ev vedixê peyamka dinê xweş heye Semih Saraç dibê Bozkır'ın ortasında saklı kalan Kürt ezgileri Anadolu'nun en derin hikayelerinden birini anlatıyor. Orta Anadolu Kürtçe, Kürtçe şarkıları Bozkır'ın hüznüyle dengbêj geleneğini buluştuğu bambaşka bir dünya. Bozlak'la Kürt ezgileri aynı acıda, aynı hikayede birleşiyor. Kulu'dan Haymana'ya uzanan bir müzik sadece türkü değil, hafıza ve aidiyet meselesidir. Sayın Semih Saraç'a çok teşekkür ediyoruz. Çok anlamlı bir mesaj yazmışsınız. Tabii di vê derê de girêdayîna me pir erdek em jê veqetîne, erdek em jê dahatînê heye. Te got ez kilama Dewrşê Evdê yekê bîn kerem kir. Delalê may delal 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 Ah ez nemînim ez nemînim lola delal oy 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 Ah dewrêşê dilê min rebene siwar bû li derê mala bavê min por kire peya bû. Dewrêşê dilê min rebene siwar bû li derê mala bavê min keçikê peya bû. Xwedê xirab bike destê min ji agirê cixalê fîncana qawê ji hatin û çûna mîvana xalî nebû. Min dî ew keçika cînara xeberkî ne bi xêr e da min got dewrêşê dilê te xeydiyê ber ve mal bû. Vê gavê ber çavê min keçikê min a taviya berfê û baranê ji ez te re xalî nebû ez nemînim ax ez nemînim ez nemînim lolo delal oy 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 oy. Ax dewrêşo berxa min ga were mala bavê bi mîvanî dewrêşo lawa tu were mala bavê min por kire bi mîvanî ew Weze ji dewrêşê dilê xwe re daynim kilavekî sor ê xwe rê sanî Weze ji delê re serî jê bikim ew miya sor a serberanî Gava kalê bavê pîra dayika min gotin kanê ew miya sor a serberanî Weze bên korbûna şivanê me layê xelkê erebî lalî tat bû min bi zimanê wî nizanî Ê dem nî bizanî nî bi nizanî gura xwaribû divê zan more daj min ra min ra rwanî wez nemînim ax wez nemînim wez nemînim lolo delalo Ah dewrêşo berxo nebhatine qejî nebçûyîne dewrêşo lo nebhatine qejî nebçûyîne Heft birayê min hene li ber kuştinê kalê bavê min pîra dayika min ê li ber kela şoyê li ber şuştinê. Gava çavê min bi çavê dewrêşê Evdî ki nikanî min a dikeve. Ji min berek ez ne sax im heyata vê dinê wek nemînim. Dewrêşa lawo min got dîsa dewrêşê dilê min ê hatiye mala bavê min delal e bi mîvanî. Wezê hatê min govanê dayê kirê emayê çirê çava rijiyayê dermanî jinya vemiriyayê. Dewrêşê dilê min rebenê hatiye bi delalî bi mîvanî te cikê jê ra çito wanî çito danî. Êle diya min a cazî gotiye Bedel Edûle min jê re cî kev du doşek av du balî fwe danî. Wezê jiyanî bêriyê hatim Elbaşîro destxet a danî genzê çûmo yanî serî biçûko hetek hemêzê melanî bi doşekê birsê balîfê quştûnî min cî ke jê re bi heft doşek av bi heft balî fwe danî. Weza dîsa jê re serî jê bikim berxe serî koze dîlewî beranî. Ax wez nemînem. Wez nemînim lala dewrêşayê. Dewrêşa lawa min gazê ne bi malim ne bi mêrim Dewrêşa wezê ne bi malim ne bi mêrim Wez xwedana 12 pisman ma heft birayê weke şêrim Weza derkem serê girê amûdê teşiya xwe birêsim Gava dewrêşî edî kinikanî mêra ji daweta da teşiya xwe birim xij ber be şêrim. Ax wez nemînem, wez nemînim lalo delalo. Pirrîn pirrin de. Saet xweş bi. Wallahî te komünîzm. Ez ew Na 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 tamam. Te nav va gotina gotin ew şore wê wextê hetanî Rençberiyê ku wer dikir tê bîra min jî ew gotina giya ew îşte berxa ber kozê wexta ku îşte basa baranekî dikim beranekî em bêne çavtinî yan pir tiştê me li bîra min de jî heye ji li naberê me ku çiqas heye mesefa ku 2000 kîlometre ne jî em nizanim me 1500 jî nizanim ji vê heremê de me li li Qûnê ji bona jî di jiyana me de hew bû. İşte tu hatin dengbêja tu hatin tu stran ke yanî jê hatî hêvit kirin hîn tu tu got. Ew tê bîra te ew hemûyînê tî li vir bûyî li Tirkiyeyê radyoyekî Êrîvanê pir Tirkiyê bû. Erê yani hez tê. Radyoyê Êrîvanê hebû, radyoyê Îranê hebû dengbêj Deng û behsê Kurdistanê hebû. Wene. Tabii canım. Ve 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 şitkir bûn ku serdin. Radyokî me hebû pîlî xey veng dirêj bû baterî xey veng çarkoşelû. Belê. Me fîştî rit kirin qablo serî pîl de girê te dan. Ew digotin em ajansê dîne wişkinî. Û kesî tirkî nedizanî ajansê çi. Ê paşê vekirina lê bigerîna dalga bidiyana dengê Îranê pişka Kurdî, dengê Erîvanê mesela stran, kilam digotin petrolê tina. Erîvanê heta ku tu bên yanî 80 sal ji ber vê ji mezina me jî heye tiştek eceb radyo derketinî guhdariyê dikirin çiqas ez nizanim tu rast e. Vay jî heye yanî dengbêjî li bi me jî bi yan bi gelê Kurd giştî wexesî kûr bî kî îşte her radyokî înî tabi pere jî no her bi bawin. Tena her malkê tena li gundkî ya radyokî ya du radyo. Yanî her bîsne piraniyê wî jî wek îşte kilama kurmancî ku bi ser bî. Radyokî veng girî li malê Dewşa Husîn hebû Hesen Husên tu hate vê derê ji Spartê û pirtûkîna tifir belav kir bi dê radyoyê xwe jî bixebitîne. Tu got mîlet tu got pê no mêrkî tî çi vir dê? Ne tu zanî yanî wêlê tê. Ew jî Kurd bû? No ne Tirk. Ha Tirk bû. Tirk. Ez dixwazim carek din ev dengbêj axtêk dihatin yanî gund bi gund îşte yûr ez ê li Kurtûka bimem, sol li înco bimem, ez ê li paşê li Erê erê gund gund digerîyo. û me re bimem werd kirin emê. Sadece kulam digotin yani civate re kulam digotin. Tabii civatê jî alîkarî dikir yanî pere mere dixercixî didan. Erê ew tiştekî tabii heqê wan e. Ez vê pir dixwazim yanî dîmekî li wê derê civatê wexas tî yanî tîbûnika xwe heyekî ji ji kulama xwe re ê vana kênî van kêdin du rona sê rona çar rona me wê nizanî tiştekî yanî benda çanda xwe ji ber nadine. Wek din kilama dengbêjî te vana gê ji dayê nexşinda te hewkirin ew Tirkiyê ji te tu zanî va kilama te gotinî. Tirkiyê jî me tu gotin. Wexta tî notî dayê me. Erê wele min tu gotin pişt re ez hatim Almanyê Me bes kir şivan tu strî va kilamet min jî tu gotin eynî berê. Erê. Erê wele yanî me stran me tu got. Wek din ji va dengbêja me ek pir balkê te kişandinî ki tîpîkê te de kalam ka wengê te ne xweş bîrê te de heye. Lo kilam pir in işte lo yanî simê ez bibin li ser hev işte me şina ke. Şina ke erê. Em ê no çigare pêdnî. Erê. Em ê zemankî dijî rokê dijî warinê em ê tengî bicanê jî waz çi ecemligê me jî heye hêzan jî heye. No tî ez. Morala min jî bozmiş bû gelek kilam ser an. Xewra te tina û Memeta Gul da ku apê hem kilama wê kir apê hem gelek pê xemgîn bû. Apê hem di roj berde çû nixwaşxane ev tengê nixwaş bû jî telefon jî kir got şal ez bikarim warim bername ve dîsa ji vê nixwaşiyê xew derbesita ji te re hat jî em wîngê tengê bahsa evkê bikinî bahsa wa wexta me em bîn bi zarce yani ew kilam me nak bi zarce bîrê te bî hene ê şixkî Fatî Hilo şêrî Kilam te xel ser şênî. Şênî kilama xizê me wa kê ew kilam? Kilam hane tûna gunî bigirtûye wa mê. Cambeg ji tûna wa mê. Ez nizanim me ka. Şênî nave? Me navê mêr. Navê mêrê. Mêrke. Şor bîrê te de hene? Erê lo. Te şi bikî yanî tu dixwazî bi zirava bê tu dixwazî bi şor bê ki sewta te yan nefesa te tengê te to kir xersê. Navên tu berde berde şênî berde heyran yazma çî te nave me li paş berde. Min va bav kuçika şênî ez xwestim tu min pê de. Te ez nedame ez a namusê we kuçika ve têk merde. Heta neve me şênî la Wexte kînge gotê nerek min got no Ate dev çepelê zar bela Çima wayna me bîlmeze be derrama Şenî qurban ma barbata ke wezê dame Ma peyz bata ve zobî ma me. Wezê bûm tasika ve qilê kirî Te dest kewaniya apîsta ma me. Heta neve me heyran la Wexte kîngê gotê nere bigano Şênî qurban min got ber mala bavê min re got derbas bûye Yekî bi şalî reşîngî şelik spî ye. Min ê zeval hew gire dora be xef hedî kir. Kes bê me dilê min ê li vîlokî ye. Heta newê min şênî la Wexte kîngê gotê nirê min got no Te dev çepelê zar bela Çima ayna min dêlê bi te rama Şênî qurba biga pezê şêniyê minî qertek Me şîv şevinê xeyê sertek Wez pîr bê kîr bîro li bal kinewo bê Etkê min ê cazî non bi pênêr dayê ber te Heta newe min şênî la Wexte kîngê gotê mêrek min got no Te dev çepelê zar bela Çima wayna min dêlê bi te rama. Saet xweş be apê hema ez naxwazim pir te pêşînim ji min sêr de got apê hem tengê rehetsiz bû çû nexweşxane jî hat em neşikenin hat. Di vê dere çend peyam hene zana dixwazim bixwînim Erdogan Barzana tu bên silav xwe bide em jî we re silav dikinî. Elî Osman Yildirim tu bê dest û dilê te sax be ked û xebata te gelek pîroz e. Ruhê hunermenda nemir Eyşe Şan şad be. Cihê wê bihişte spas em ji dibîn Eyşe Şan em li vir wê. Hate bîna bîrana me, bîra me. Xala xalê navê xe xale. Apê hem ew dengbêjî ku çawa xwe netînî, çawa xwe netînî te bahsê wî kira. Yanî çavê wî kûr bî navê xwe Abdurrah Abdurrahman bîye. Abdurrahman e. Abdurrahman Kî bî. boy tu yî? Ew navê xe xale kêdin navê xe bi rastî çi ye nizam. No no Abdurrahman bû. Her min jê Erê pirs kir. gelek spas kî wî jî rastî ji me re kir. Wele. Em ê wîngê apê hem em dixwazinî kî carek din jî bînî tenduristî xe yan saxliyê xe ku wate şûnê em ê pê re bernameyeke din jî bikinî. Apê hem em pir kêfxweş bûn ku tu hatî bernama me. Sax xweş be. Me tu tengê şandî jî tabî kî ew ki dine gorî bi rengê te û êkil ser xulam jî gotî meta gul doka te û Xweda rehma xwe giyo bike giştî însana me bi qîmet bûn. Me tengê te ewk jî kirî xemgînî jî kirî bibore. Temaşevanan hêja em hatinî dawiyê bernameke din. Dixwazim ku bi bernameke din wek hunermende me, dengbêje me, jine me mezin ku me çiqas şikurî em bînî bername, gotina wan em berşêkin ji xwe re bi arşîv kirîn, gotina wan, çêroka wan na em pir cara ji pêşerojê re yanê gelecekî çîn ku em fikir bihênî ku em vana berşêkinî rokê ku em perwerdeyê zimanê xwe dikin jî vana ji me re gî Lazim in em hewciyê wan giştanî. Em carek tênî carek di tu bênî silav û rêz ji we re bi xatire we gelek spas ku we heta vê wextê xwe da benda me apê hemû tişkî dî silav ke tu jî bênî. Wele ez silavê xwe ji we re dişînim bimînin bi xêr û xweşiyê de em carekî din înşallah me li hember hev binî ez ê ji we re çend helbestê din jî bêjim yanî. Dest sewt xweş be kek Hemû de bi xatirê we. De bi xatirê we.